Ne yapıyorsun lan sen? Hiç baba, kitap okuyorum ya. Allah Allah, şu kitaba bakayım ben bir ya, merak ettim. Bakacak bir şey yok baba ya. Oğlum kitabı niye kapatıyorsun? Ver lan kitabı bana. Ya baba, bana bir mesaj geldi de. Başlarım senin mesajına lan, bir daha görürsem alırım telefonu. Tamam bir daha olmaz baba ya. İyi hadi, bir daha görmeyeyim ha. Çattık ya. Neyse, ben ne yapacağımı biliyorum. Ne yaptın oğlum, çalışıyor mu dersine? Vallahi baba, okulun verdiği kitabı okuyorum ya. Oo, bayağı büyük bir kitapmış ya. Vallahi baba, oku bitmedi ya. Bakayım bir, kaçıncı sayfadasın? 33 baba ya. İyi oku oğlum, ben seni rahatsız etmeyeyim, hadi görüşürüz. Hadi atlayın, drop geldi.